wathatha ithuba lokumela ilizwi lokuqala phezu kwentaba yeGolgotha. Ilizwi elifumaneka kwivangeli kaLuka chapter 23 sithatha la verse 34 kuphela. Wathi ke uYesu, Bawo, baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Ndibulise uba umongameli, ndibulise nerhamente abashumayeli benkonzo yaseHelderberg ngokubanzi. Silapha phezu kwentaba. Zithi incwadi ezininzi ke zevangeli kwakulilixa lesithoba ukuya kwiqela lesithathu. uYesu oko ukusuka eJerusalem bemenza zonke izinto, bembetha, bemenyelisa de baza kufika apha phezu kwentaba. Oko enyamezele athi umprofeti uIsaya 53 ngevesi yesi-7 waganganiswa, wathula, akawuvula umlomo njengemvana esiwa ekuxhelweni phambi kwabacebi bayo. Wanyamezela uYesu de waya kufika phezu komnqamlezi. Uthethwa kwakuqala uYesu, Bawo, baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Ngoba ndithi xa ethetha uYesu ethetha ngelapho wabuthi apha kuba uzama ukuhlangana noyise. Rhamente entle yakowethu uzama ukuzithoba kuba uyise. Xa ndiyohlula ibe ziqembu ezintathu, awukwazi ukumlahla uyihlo. Yaqala kuye athi, Bawo, baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Uzamusa athi, Bawo, kuba wakhe wamveza ilizwi ngelakhe wayifundisa abafundi bakhe. Wathi ithandaza Bawo wasezulwini, mayifana ukwamukela igama lakho. Kuphela lo mazwi qabandehle yakowethu kumele aqhubekeke kuyise. Kuba kaloku ngalamhla wawuvela umbuzo kathuma abanina emhlabeni, wathi thuma mna wehla waza kusehlabathini. Ithi incwadi entle kaThixo alamamkeli ihlabathi ngoba linjalo ihlabathi esiphila kulo. Kaloku esalonke balinde uMesiya. Bantwana bethu enkulu kaThixo, baxolele. Uzama ukuthini uYesu xa ethi baxolele? Kwabantu abakufuneka baxolelwe, abantu ababembetha, abantu bebemnyhasha, abantu bebemthathela ilungelo lakhe, abantu ababulimalayo ukuba ngaba ungukumkani. Ngoba ngelakhe wayengena ngedonki wayeveza ubukumkani bukaThixo. Baxolele. Uxolelwa bani uYesu? Uxolela abantu abadinga ukuxolelwa. Uzamfumana njani uxolelwa? Akaxolele umntu engakhange azixolele yena. Ukuze ukwazi ube noxolo funeka uqale ukwazi ukuzixolela. Kodwa uYesu kufuneka uzixolele
Funeka uxolele uzokuxolelayo. Ithi xa incwadi kaBhayibhile uxolele ngamashumi asixhenxe nesixhenxe nangaphezulu ngoba uxolelo luvela kuYesu. Uxolelo luvela kuYesu. Uxolelo luvela kuYesu. Baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Abapha abantu athetha ngabo uYesu athi abayazi into abayenzayo. Zavela mhlophe izandla zikaPilato. Zavela mhlophe izandla zikaPilato zokuthanda amawonga ngoba nguye behlala ebiza intlanganiso zihlala ebusuku ukuze kukhawuleze ubazi uYesu. KuPilato bantakwethu oyena mnotho kunawokuqala ngoba seyinqaswa nguJudas nje nguye obebungamalenqe. Baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Ananazakuyicakisa uYesu abayazi into abayenzayo ngoba naba bebuye kuYesu babelana ngemvuko zakhe bazithatha benza amarikasiso babekalela amasoldathi ngoba ngumbhakela uLuka edothi uxolela amasoldathi. Ezinye iBhayibhile aziwavezi kodwa amasoldathi bantakwethu ayithunywa kuPilato. Ingakumbi ela soldathi ebeliphethe ihamu elimethelela lalithatha umyalelo kaPilato ngoba uPilato nguye urhulunyeli ukhusela izihlalo. Injalo imeko yethu bantakwethu yoba sijonge izihlalo kanti sithatha ubomi babantu. Yewethu ngawujonge le ndawo uhleli kuyo. Ngawujonge le ndawo uhleli kuyo ukamfathi kangakanani na uba ngaba ungalufumani uxolelo. Ngawujonge le ndawo uhleli kuyo uba ngaba usalungile na ukuba ngaba ungalicela uxolelo. Xa ndizakuyeka bantakwethu kumele sizithome kuYesu. Kumele sizithome kuYesu ngoba kuye zasinceda bantakwethu. Xa benziya kwethu ethanda uninzi kaThixo kumele sigobe kuThixo. Kumele sigobe kuThixo kuze sikwazi ukuxolela. Kuze sikwazi ukuxolelwa. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Kayisatshoyo uYesu phezu kwentaba. Ithi incwadi yakhe kaThixo uPetros akazakwazi ukuyofika phantsi komnqamlezo kuba wayenexhala lento yoba wamphika uYesu. Kuthiwa ngumvanyedwa yedwa kunjalo bantakwethu owakwaziyo ukuqungembe ehamba noMariya noKleopa noMariya wasemagadala wayizama indlela yokuyofika phantsi komnqamlezo. Kodwa ngenhle saqala uYesu bawa baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Yasika ilimba kumntu ongumama ngoba umntu ongumama noba ngathini na ngomntanakhe akasoze amlahle. Noba kuyinjubathi umntanakho kodwa uyanika uxolelo. Xa ndizakuyeka kusenokwenzeka uba nalapha ebomini bakho kukho umntu olele emangcwabeni ophinda umxolela kodwa nakuxoleli ilanga. Kusenokwenzeka into yoba nowakho umphefumlo uyamnida ukuxolelwa ngabantu. Yewethu uyemile uYesu uthinge emnqamlezweni. Umele wena mna nawe sondela phantsi komnqamlezo. Wakhe wathi umnyumbalisi athi wathi umntu kecela uxolo kuye wathi makeze nenkukhu emhlophe. Wathi asakufika nale nkukhu emhlophe wathi mntakwethu uphuma nayo phandle le nkukhu. Ujonge ilanga lijonge ngaphi na. Ujonge umoya ndizakunika uxolo. Waphuma umntu rhoqo wafika wathi zichithe iintsiba ziphele kule nkukhu. Wazichitha zaphela iintsiba zonke. Ekupheli kwazo wathi uyafuna uxolo zibuyisele iintsiba enkukhwini. Ekuveni koko savela iziqalo uba ngathi zonke zimke nomoya. Uthi uyalufuna uxolelo. Uxolelo lusemangcwabeni ngoba isimboli yale nkukhu umntu ayimele umxolele selele emangcwabeni. Uba ngaba uzibuyisele inkukhu nanku uYesu emnqamlezweni. Ulinde wena uYesu sondela phantsi komnqamlezo ukuze uzawuxolelwa nawe. Bandela phantsi komnqamlezo bantu bazehetha bheke sekethe sonke bantakwethu kumele sigobe phantsi koYesu
ukuze uyesu asityelele embilini yakhe uze asiyesityelele embilini yakhe ithi ncwadini zomsebenzi kadavide babeka nangengubo zakhe ukuze benze amaqasiso kuba bengayazi eyona nto uba mabayenze ngoba la masoldathi athatha umthetho kapilato awanawo umthetho awuphethe inzalo bantakwethu uba ngabe ubumbile ngenxa funeka uyazi uba ngaba lizawuphela livelile noba ungabubuyele ngengoku kodwa ukhona uyesu khona uyesu umphenduli wezinto zonke khona uyesu umphenduli xa ndingakwehle ndiyeke le ndawo bantu basekhaya masigobeni kuthixo sigobeni kuyesu ukuze benguye umsindisi wethu nezolo zethu zixhomekeke kuye ngoba ubomi bethu buxhomekeke